Buma kaisani bwsa khorokbwrwi kaisa nukhungo bwta buphayung tei bahanok tonglaimani. Chwla okra tei kusu belai kheno intelligent pora mano. Buma bupha borok khorokbwrwinono belai kheno hamjago. Haiphano bwsala kwcharni bagwi uanama hablaijak. Okra poriwi doctor wng thangkha, kusu bo poriwi engineer wng thangkha, phiyaba kwchar pora laimaya haino bekar kwlai tongkha. Jotono sadi wngwi paikha, kwchar tei bahanojwkno karwi. Bwsajwla okra tei kusuni kailaibari love marriage wngkha. Aboni ulo bahanokjwkni kailaibari bo nukhung kaham bono wngkha. Akon bwta songchi doctor engineer hinkhe ba tabuk bwsajwla kwchar bwrwi maya wng tongkha. Buma bo uanajak, bupha bo uanajak. Bahanojwk bo bwsaini nokni maphani nogo phaikhe jotoni sai swkang bwta okra tei kusu baino swkang malaio. Kwchar bai komno malaio. Bole kunu bo ri manjaya hinkhe. Tei se nogo bo aswk daktino malaya bo bai. Pora lai manjaya phataro je manmani kam khaijao. Akon chakri le sabo rwnai ba. Bwsala kwcharni sadi wngyani swkangno bupha o swngcharno yakar thang paikha. Buma uansukha, tabuk le jaga jumi baklainani rok de hinlaino, aboni swkang paranino tong kosong tongnai bwrwi bai bwsajwla kwcharno bo kai rwkha. Sadi wngkha hwnkhe no tamo wngkha, bwsajwla belai kheno saktari kam khaina nangkha. Bini dolrok omono nugwi salsa ringkha, "Oi Nondu, tini kam ta khaidi, malaya balokha gop siri laigwna phaidi." Nondu saka, "Tini ya ulo rogo relai heno gop, bondu." Bini dol saka, "Ari sadini swkang agi omotwi wngya, nwng kaijagwi bihikni gulam wng thangkha, nwng bihikni kechen si," hinwi saka. Nondu saka, "Omotwi ni kok ya bondu. Aphuru ani bohok thaisa jesa kai phano samili mano, tabuk le thaisani thaini wngkha, bwskango thaitham wngano. Nokni bororok hino kunu jaga chukya, hai phano kunu khatwiya, tabuk le ani bihikno ano hinkhe pekhakya, amoni bara lachimung kotor, omtwi hai lachimung kotorno twi ang tong manglak bwle," hinwi saka. Ayang bwta buphayung, bubaswi buaijwk song alka wnglaina tei jaga baklaina kok salaio. Chwng le lakh lakh rang ajio, kwchar le aji bo ajiya swksi. Omtwi wngma glak buma bai lakh bar mana khaijakma yagulo bo alka wngnani jaga baklainani date tiyar wngkha. Bahanojwk bo phai sokpaikha. Nondu kamni bagwi phatar nokhor drop, bwta buphayung bono yak romwi nok bising tubui saka, "Tini le kambo ta tang sidi, bathak sidi, jaga baklaino pai sinai." Ukil nobo tujak, ukil saka, "Amtwi bai wng glak, signature rwna nangnai." Nondu saka, "Bwtano norok baglai di, ani je kwlaima rwi rwdi. Ang sarigo phaiwi yasi kotorma bai tibwi ri phaiano," hwnwi. Aphuru hinkhe bahanojwk saka, "Are siya, nwng buka ba bukano tongsinai, nini kupal kaham si. Aswk kaham bwta buphayung mankha." Aboni ulo buma bo saka, "Ari Nondu, tini tongsidi nogono. Jaga baklainairok 10 kani jagano kwnwino 5 5 kani nahar sika." Nonduno pukhur tei tong tongma nok simi rwi rwkha. Aphuru Nondu chirigwi saka, bini bahanojwkni bagwi khe kunu kwrwi nugwi, "Are, kwlwi tini bagwi khe bobo sa?" hwnwi. Aphuru bwta tei buphayung mwnwi sao, "Are siya, maphani sompoti chwlarok simi si baklaio, bwrwirokno bakya," hwnwi. Ulo Nondu saka, "O, lekha pora kwrwi hinma ba omorokno suduno saimaya angbo. Akon norok kwnwi omo hai khaidi, ani o jagani bumung chini kwlwi tini mungwi khai rwdi." Aphuru borok kwnwi mwlang chai saka, "Nwng khe?" hwnwi. Nondu bumani phasing nasigwi mwnwi saka, "Ani logi ma tongo bwla." Ulo bihikni phasing naharwi mwnwi saka, "Tam hi Nondini, ang chaya de saka?" Nondini, bwkrajwkni gana thangwi sakha, "Ani bagwi omoni sai kwpal kaham tei tamo wngwi manai? Ani ma hai bwkrajwk mankha, bupha hai bwsai mankha." O kokno khwnawi jaga baklainairokni bwkha goli ririkha. Bahanajwk tong manliya. Phatsa khe phai bwta okrano kwbagwi kabwi sakha, "Maap khaidi dara, ang nono kaham khe bujina rwngya." Nondu sakha, bahanajwkno, "Chwng jotoni odhikar tongma haino nini bo o nogo odhikar tongo. Mano amoni bagwino ang bai tonina muchungkha. Tamo hinkhe norok jotono ano muitu manthuk. Tamo hinkhe mani ogo chwng jotono 9 mas tongwi phaijak. Mani logi logi norokno jotono muitu narwkna bagwi mano ang bai tonina muchungkha," hinwi sakha. Ayang jaga baklainairokbo tong manliya. Nonduno phai kwbagwi kabwi sakha, "Tini nono kubui kubuino baba hai khe ma tongkha." Jotoni mokolo muktwi yolaijak, teisa jotono alka nongkhoryawi thansa kheno tonglaikha. Bayabrok, porarok aswk wnglaiya phuru nukhungo kwchang kwchang thansa khe tonglaimani. Ang le omono nukha. Sinai nuknai hinjaknairokno bororokno sak nangya wngmani.